Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 After the last digit, press the button again If you enter correctly, you will get more information If the input is incorrect, a longer beep will sound Then you have to start over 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 Untertitelung des ZDF, 2020